Kenapa batuk biasa dan batuk karena flek paru itu gejalanya mirip dan sulit dibedakan? Karena baik batuk biasa maupun batuk flek paru itu sama-sama merupakan bentuk reaksi pertahanan tubuh atas gangguan yang terjadi di saluran napasnya. Saat ada benda asing, lendir, kuman, virus, bakteri yang masuk ke dalam paru-parunya, tubuh akan refleks batuk untuk membersihkannya. Karena mekanisme dan karakteristiknya, baik dahak atau kering, itu sama dan bisa terlihat serupa juga pada awalnya. Langsung periksakan ke dokter untuk penanganan lebih lanjut. Langsung aja klik link di bawah ini atau di bio untuk informasi selengkapnya.